Panyasa voice box nzika ina yochokera m'boma la Mangochi ikufunsa kuti ngati olemekezeka atupere muluzi mtsogoleri wa chipani cha UDF adalephera kuyendetsa constituency zona Malawi mufuna kuti mkulu ameneyu akhale president wa dziko lino, kufunsa tumeneko kwa nzika imeneyi pano Panyasa voice box, ndipo akamaliza tipata Malawi musangochoka koma mundiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa voice box. Ndichenjeze kwa abale anzanga nonse amene akumachinga mutsamalitsitse makamaka tikalowa mbali yakunserema nyambi kupanga malire chikwewo kusoka kukapanga malire kunkwakwacha kuboda uku. Ngati kuli munthu amene watizunza muzaka zochuluka ndenda atupere. Takhala naye pa MP 15 years popanda chopanga china chilichonse. Mukutuza kuti ameneyo ni munthu oti angasogolere dziko. Ngati anakanika pa MP sizokumva atu ayi anali MP wathu kudera kwathu kumachingako MP wathu koma 15 years olocholoza iyo chimene angaloze kulibe kuti ichi chimene anapanga iyeyo. Lero wandrama ku MCP akupangira kampeni MCP anthu a UDF kwa apusisa. Anthu afuna abedwe a UDF abedwe. Aliyense amene angavotera atupere ndikuti wavotera MCP. Walandira ndrama zochuluka mabiliyoni amene yochuluka kwambiri kuchokera ku MCP. Munthu wopanda usogoleri wabwino. Munthu osakhazikika pa usogoleri. Kampeni akatha amati akaluza ndasiya ndale. Mali Lilian patire kulowa kutenga chipani akubwera akulandaso. Anthu andita kuti ndiyime. Iyeyo moyo wake ogwisa anthu kugwisa chipani iye uja ndi venda si president oti angasogolera anthu. Atupere si president oti angasogolera anthu. Dziko la Malawi ngati simukumudziwa atupere koma ndikufotokozani ndi wakunserema amene wakhala iye uja akutisogolera 15 years. 15 years imene iyi popanda chopanga palibe chimene angaloza amene uja mu 15 years imene timamuziwa MP palibe. Timangofera kuti mwana wa acheya MP wathu mwana wa acheya basi akangobwera angodutsa apite kwawoko atenge nyika yakapalasa basi azipalasa aduse pasi anthu azinchemerera ung'ono zatha basi si wa chitukuko. Chitukuko amene chinapita ndi abambo ake. Bambo ake ndi amene ankadziwa kukhala ndi anthu kusogolera anthu. Mwamvetsetsa koma atupere musamale naye. Munthu oyenera kumamusuwa miyala uja ndi ameneyo. Kampeni yasayembe kukoma anthu akuntaja akumachinga. Samalane naye amene samalane naye. Mwaone anthu akumangocha anazindikira kuti msogoleri ndi Peter Mutharika. Anthu akumangocha anali okonda atupere koma lero atupere anamutuluka. Anantuluka mbava ya chabe atupere mbava ya chabe. Anthu omudziwa anantuluka. Ndi venda amene uja ukonda ndalama. Iye uja MCP sangaisiye. MCP ndi agogo ake. MCP ndi akamuzu. Kamuzu ndi amene anampasa zina la atupere amene uja. Bambo ake amuluzi ali wa Malawi Congress Party amuluzi. Amuluzi nthawi imene anali wankulu wa Young Pioneer. Nthawi imene kunkabadwa atupere. Kamuzu anapereka zina la atupere. Iye uja chipani cha atupere nchagogo cha MCP nchagogo ake. Sangachisiya Malawi musapusisike. Chipani chimene chaiya nchagogo ake akamuzu. Ngati iye ambati agogo anga anandisiyira chuma ndi chipani cha Malawi Congress Party. Asalamize kuti ndi wa UDF. Bodza. Atupere ndi wakulilongwe. UDF ndi yakumachinga. Inabwera ndi Bakiri Muluzi. Kusonza kuti ife anthu akumachinga timaza ndi UDF timayikonda. Koma mtsogoleri uyu ndi wa Kongolesi. Mtsogoleri uyu chipani ichichi ndi cha agogo ake cha Kongolesichi. Sangachisiya atupere. Atsadza kupusiseni ife tamuona mu 15 years zimene ankapanga iye. Asakunamizeni. Musamala Malawi. Munthu ofuna mamugenda uja ndenda amene yoyo. Amene azigendedwa pale posa mnanga dusa. Agendedwe
akufuna amalawi akubwezeseni kuzenje konkuja mmene mwavutikira amwe amalawi mubwereso konkuja kumala kongo spati agendedwa amene mbuzi yachabechabe ni mbuzi imene ndikuti musamale nayo ng'ona yosekerera imene